cabe-cabean nih. Boom. Skip it, boom. Niat ingsun matak aji semar ngising. Ya. Aku punya. Ya Allah, Dajjal, diem aja. Sikat aja lo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Terima kasih ya, thank you, I love you, no smoking. Takut saya, takut. Sama siapa? Takut, maaf. Pergi sekarang juga. Kalau lo nggak pergi, gue yang pergi. Oh, pergi jijik, udah jijik. Najis. Mati mampus lu. Oh my god, Allah, kabur. Nggak bisa. Astagfirullahaladzim, jangan teriak-teriak ngapa? I'm joking. Stop the break. Stop. Yuga waga teki wo kurau. Gentar gua gentar. Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Botak, pergi lo. Tunggu, hei. Aduh. Tolong. Itu tolong. Kau memek. Gue. Sorry ya guys, aku tadi tuh lihat. Lagi tapa dia. Assalamualaikum, Pak. Oh, sakit goblok. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast, boy. I'm fast, boy. Still fast, boy. Ayo kentu yo, ayo kentu. Begini doang lo. Yes. Halo guys, kembali lagi bersama saya Jason Limit. Mulut anak kotor. Bodoh amat ah.
Wah, aku ada di mana? Aman nggak teman-teman? Aman nggak? Apa lu ngeliatin gue, emang gue TV? Ujuk buneng. Headshot. Wah, ada manggis, kabar gembira. Ih, enak nih. Coba ah. Ya, nama saya Kevin Viana. Langsung sang modar. Kita ini lapar. Pemberaninya si AA. Aku suka primata pemberani. Ih, jagoan nggak takut basah dia. Ih, nggak takut tetanus apa dia ya? Halo guys, gue bukan Just No Limit. Lalu ngomong apaan sih? Sekali lagi saya tantang Anda. Duet sampai mampus. Mulut kau kotor. Kurang ajar ya. Bule. Susunya gede, Santai, farming terus ya guys ya, farming terus coy. Apaan tuh? Siapkan saksi Anda. Tantang saya, siapkan Anda. Saya siap menghadapi Anda. Anda jangan sok berkuasa. Anda orang asing di sini. Tell me pretty lies, look me in the face.